Mi le yi ge ya. Mi yi ge. Donc ne o ple huntɔ tsã dua ni wo wɔna wa be dɔ ke ŋgbɔ la be xɔ plaque ne ya, donc wa be dɔ da si première mission ye nyi be wa na ne gaba ɖo edua be ga ɖeka me. Tout d'abord, moi, to mu double va benye voix de kabenyi. Titan le tofun le didi le so table beaucoup to le va. Ah, le bouton le sol ke le yi. Au moins on libéré moi tetere. A photo la tindidi. Le nufiɔfiɔ mea, woyɔna ɖe be pédagogie par objectif. Egbea, enufiɔfiɔ ke ye wosɔ da alɔ ne tsitsɔ be leke wola kpla ɖeviwo ɖoa enyi wole yɔe be approche par compétence. Approche par compétence a ye le biɔ be ɖe wola créer situation, wola sɔ nɔnɔme ɖe da ɖe ɖevia ba bu tame so ŋuti. Fie mi le emɔ ɖeka kpe le Togo, àmɔ fi milliard la aviation on te le wo emɔ gbalo sɔ ŋsɔ avion on sɔ mɛlɛ o. Nke ŋdzi ma biɔ ɖoko nye sia yi me nɔ be azãwo kekeŋ ke nye be dukɔ alo nye be nutowo le dua ɖe nke be hlẽ va ne dua ŋutɔ et puis ma ɖo ŋku be nye Togo ke me mi le edo asi xɔmɔ aɖewo me si be UNESCO, si be le dukɔ ƒoƒowo be xɔmɔ me nenea, Togo lɔ̃ ɖo nya ɖewo dzi vɔ egbe mi le do dzesi be politiki le zẽ sugbɔ le nye be azãwo me. Wɔna be jurisprudence régime yake créé san miaɖo ŋku be nɔ be Jésus Olympio be lomemano eya kɔdaƒea ke ye game su en 2003 ye dukplɔla ko changer constitution vɔ 2002 ya o voté sere le assemblée game à l'époque, parce que assemblée ye assemblée monocolore gake me ye yadematɔ le be saɖiɖi wom le lomo vɔ amewo le dapɔ wɔ bɔbɔ le kpali me kotɔ be yadema kple be akɔdaƒe va changer sea wotrɔ le voté disposition le code électoral la me be keŋgbɔ la ye akɔdaƒea wɔlɔ nɔ edua me 6 mois, 6 mois wa Jésus Olympio mu rempli condition eye mi la ɖo ku be le 2003 présidentielle ko wɔ le 2003 amegã Bob Akitani fe Bob Akitani pe asɔnam eye dɔli amegã Jésus Olympio ye akɔdaƒe wa. Nɔvi todzinɔtɔ vevewo, mi gbava ɖo adidoti gã gɔme. Ame yi nɔna ame ŋuti ya me nyina ame yi. Agbetɔ ye nɔna agbetɔ ŋuti eye agbetɔ nyina agbetɔ ye. Nenea ke ame ye nɔna ame dome le du me ye du nyina du ye. Ame nɔna ame ŋuti ya ame nyina ame yi va koe sɔna alo tɔgbe la tekoe miavia mɛ kɛ dzaxɔ masɔ ne tɔgbe la tekoe enyɔ tɔgbe la tekoe fi ke ye adidoti gã be ŋkuvi kpɔ to dzo le kɔsi ɖa me. Ya nga iva mo so to ke nyingba va fi kpɔ gbɔ ne mi wɔna mi dzira nya na mea o jɔ le funu le kpɔ me na ma dzidze no mɛta me tɔ le nye ko me ale be ɖo ko le fi o le. Ayiwa. Ya ma trɔ yi klave gbɔ o be mi ne nɔ aho me ya va le biam se fi ke atsi to tsi game aho nye me mia nɔ na kpɔ no le dzidzi bɛ alo ke be nya yi ɖo. Eva to mo dza mi fi ne kpɔna. Ayi dza va ne be gaɖo mo awo ne demo na ma gblɔ ko be ŋkuvi nya ala dzi to tsi game ŋkuvi ke wo na ma ekpɔ nu to téléphone nye me. Elle est possible à mate boya. Elle est possible. Ok. On voit we mi le dua me quoi ne gbe ba jemi. Mi ke mi kana ro ta mi nya fi mi ato. O ne o ko yi alo da pe a. Ame se me ne le iso lo chon yi bita. Wa mi le ko yi fon kaka kwa fi ha wo no tu sukulu. E don ba ba mi me vi ona mi o. Mi ba hallelujah we o ple mi gan. Mo se ba be mi ba bo. Wa ni ye ŋkuvi nya kpɔ to téléphone me ya edzidzia le so nyisɔ ɖewo va yia mi kpɔna vovo lena be ne miabe viwo ɔsi COVID-19 ava wɔ be mɔnukpɔkpɔ vi ɖe ne su mia si miabe ŋkuvi ba nɔ miabe viwo dzi wotsɔ le ahea me metsã mi le ahea me kloe mi nua wɔ fi be sanu nɔna gbame kaka be ƒona zã be zã tsi ƒoa fifia kaka la ƒo ga andre ŋku fã ɖo ate gogo ahoe gbɔ ne ƒo gawo ganyi gbɔa ale hɔn ado fifia mi le ahea me vɔa o le ke miakpɔ ɖeviawoa téléphone ko mi fã ɖe asi ne yava mi la mɛ tsatsatsa ne yava mi ma do aka ne o mi la mɛ tsatsatsa enukpomɔ mi le o la kpɔ ɖewoa amewo wodze anyi mɔa do eze wofiɔ ŋuti si akɔ ɖo dzi wosɔ kini tsi ba ma kpa sɔ nyama ɖo me eke no nu kaka nu vɔa nye ŋka ne dzi nke ŋkpɔa nye ŋka ne dzi be nu kaka nu vɔ dzatsi agbe o edzi ɖe dza hɔn wa eke be nye nya atike ŋgba nyi kovi ba atike dza de nubu ba eke be nya bu wɔ dza dɔ da ɖe wa ne ma nyi nene wa wola ba ame ɖe gblɔ so afi ɖe be ɖeke wola sɔ ɖo ɖɔ enua dze wɔ be nyakakadɔtɔ ko nyia wole groupe wo me gbãgbãgbãgbã na te so nya ase nya na dzidze kpɔ akpɔ ɖeke be wɔɖoa nu ɖeka ŋkume ya la va nɔ si gbe ze o nye nya ɖe ze ne ɖeke ma xlẽ o xlẽ nye ɖe gblɔ be 50 enua la va nɔ 50 fois c'est à dire que eye ame ya se ɖo ɖɔ ame ya se ɖo ɖɔ ame ke ya xɔa. Ya mu nya be o tsɔ le mɔ ɖe nu o lo etsa la xɔ susu be ye le dzra wo ɖo kaka ɖe wa mi ɖe kuku be mia ɖiɖi nu ɖewo dzi kpɔtɔ le wuwu nua ma gblɔ be dɔa ele wɔ ye tɔ lo wɔ si be mía ŋutɔ mi gba le do tagba ne mía ɖoko le fɔ nu ɖewo le kpla ke mi mi hiã ne gaƒoƒo ɖeka me sukulu kekeŋ tu le xixe me dɔƒewo ɖiɖi wa be dɔwɔwɔ mi kafla aholikɔ wɔm dzesi wɔ nɔnɔewo vɔ eye amewo to adzesi wɔ nɔnɔewo mɔ se be game su ya ne mía se gɔme be mi ɖo ɖo adzesi xixe me ne míasɔ agbetɔ ƒomevi ke mi nyia míasɔ nyenye ne mía nɔnɔewo eke be yevowo yɔ be humanisme donc gake be le nene kɔa nke dzi nke ŋkuvi nyakpɔ to telefone nyamea ye le ame ɖe tsɔ masque ɖe va yi lo kpakpa wa dɔn ɖe le me nke ŋkuvi nyakpɔ to telefone nyamea ye nso ma ku dua wa. Bec de canard. Justin Wizon. Justin be micro. Wizon Justin. Awo metɔ. Isɔbe dɔ. Ah. Miagbɔ ɖe. Miagbɔ ah mia mi le mi le fie dɔ dzi kɔ na mi. Miadogbe na tɔdzinɔtɔ keke. Ame kewo le se miabe ŋkɔ ke ye wɔna dzɔna dzi na. Ne mi sɔ ɖo mía ɖokui dzi ŋgba le va mi di míasɔ vi ɖe sɔ kpe ke le woasia ale be míato le edɔ ya be nya me. Edɔ ya va yi vɔa míagba na gbe. Eye ŋuti bɔbɔ yɔ vɔa mi le dzi. Wo te le gbɔn le la mu. Medzo vevi ɖe lo va yi. O be mi la wɔ ale ke la sɔ wɔ ɖo. Ba no dzo tsɔe dzo nyɔ wu puisque scientifique gblɔ be enu ya be tsɔtsɔ la wɔ be o ma te ba dɔ. Ba mianɔ tsɔe. Quel que soit fi ke mi la mia tsɔe fi me mia to vevitɔ ɖe mi le toa. Mianɔ tsɔe. Amewo ko le kɔƒe me amewo ba le gblɔm be wo be dɔ ya mu le o. Be nya ɖe kpo be nyi si be ɖe ke la te ko le gblɔ zã ɖe ya. Be kusura bi ɖe gbe do kpoa. Edɔ ŋutɔ la kpa ko etɔ awɔ edɔ le. Edɔ le wɔ me ŋutɔ ka mía dze agba ɖe mía awɔ ɖo enua dzi. Mía do gbe ɖo ɖa to dzi nɔ keke tɔ keke. Madame Raymond Pauline wole Togo kɔme wo ma do gbe na mi. Wo miawoe le wɔtɔ. Gbe na woe. Zã ɖe ya mi agba dzesi wo. Míatɔ Zotope Dogan ko sɔn Marie mi do gbe ɖo ɖa wo keke. Mi do gbe ɖo ɖa tɔ ne dzi tɔ keke le Bagida. Enɔ nyi Pauline lɔ ɖe ŋdo gbe ɖo ɖe lo. Kɔsi ɖe ne nɔ bɔkɔ na me sia me lo. Akpe. Akpe ne Justin Anani Iva Kwesson. Mato ya dzi mado gbe ɖo ɖa amegã Victor Sabado ɖo ɖa le afi ke be lea nkanu dzi be la nɔ abita alo la nɔ lome wale be yɔ mi le do gbe ɖo ɖa kudo be home kpata mi le da akpe ne ba gbagba dzidzɔ kpata keke miabe ŋkuvia ekpɔ afi sugbɔ ɖo ŋkeke yɔ me le mía denyigba dzia wòla kpɔ be wo be portable be nya eye va ɖo edua me ke ye gbeme kekea ne wo dzagbagba wo dzi ɖe ne kafla evi wɔwɔa ela be wo be wo wɔ ɖe kpe na yewo ame sia ame le ple kaka le ple na ŋkpɔ nyi agɔ ɖo míame ɖo mi lea mi kpɔ be portable ehe enu gã ɖe va míabe xixia me ɖo ŋtsɔ mu nya fifi ma te ŋlɔ je suis un Africain ma te ŋlɔe le ke mi yɔnɛ ma le hiéroglyphe me ɖo ke dzia ke mu yi Google dzia mbiɔ hiéroglyphe wo sɔ fiɔ ŋkpɔ ale ko ŋlɔ ne ɖoa wa eye ŋsɔ va le kpla nu fifi te va le ŋlɔ hiéroglyphe wa ame ɖewo sɔe sɔ le wɔ nubu egbeme kekea wosɔ wifi ɖo míabe dua me wosɔe da ɖe be ɖeviwo woasɔ kpla nu ne woasɔ yi ŋkɔ ko wole axome tsã woabe nɔ hu woabe science be teƒe histoire be teƒe mathématique be xɔma gãgãwo no woyi Google me wola kpɔe woasɔ kpla nu da ɖe vlavo enu la te va tɔ te wola te wɔ nua vɔ enu bu ɖeviwo sɔ le o ne wokpɔ zebe ne wole agbalẽ dzi be funua wola kpɔ ɖeviwo bɔ ɖo funu gbãgbã mairie be fi ye wola kpɔ ɖeviwo bɔ ɖo funu ɖeviwo bɔ ɖo funua nke mi le wɔ ma wola be wo be kaka miabe vi ɖewo ŋutɔ ya yi wo bɔ vɔ wogblɔ be mi gba bɔ wo tsɔ casque atsɔ ne bo tsɔ casque wole funu tetea miagblɔ be wo be ɖevi yawoa Masque. Masque te ma mi le pardon cache-nez alo masque alo gant ne dzo ya ne wotsɔ tete wo be tɔ te ɖo funua miagblɔ be o miabe vi yawo le se gbe na mi. Nke ye wɔn enu nyuie ɖe be nyi voa wɔn le zẽ nyuie ɖe tsɔ mi le gblẽ eɖewo le zẽ nyuie ɖe ya fifia ɖe woanɔ protéger wa ɖokui keŋgbɔ anɔ ifunu eya le nyi eɖe eve kɔ nu ke mi gba kpla mía nɔ ɖo wosɔ eviwo sɔ trɔ zu nusatɔ le nu ya me wala be no wodrona agba ɖo ta na wo be ne wonɔ to aho me woabe nɔ sa nu na woe. Ne yi bo tsɔ nu na woe tetea kankano dzi le be wola yi la gbɔnɔ blibo ne aho ke me be ɖo ya mɔ edɔ le amea ŋuti le aho ya me le míazã biedze ve enyo wu ne míava ɖi míabe viwo míazã biedze ɖeka enyo wu ne míava ɖi míabe viwo eye míla ɖe kuku gã aɖe ne mía nɔnɔ bena enu ke mi nyɔ wa mi ŋgba nɔ gblɔ le WhatsApp dzi alo nu aɖewo ke tia mi se be WhatsApp a ne wòƒo nuƒoa amewo la se ɖeka ka du ɖe me kpa ne wotsɔ le xɔ ɖe mea ne wòkpɔ bo be o be edzro ye fifi be magblɔ bo be enua anyigba dza gẽ le du ɖe me kpoa magblɔ be anyigba le dza gẽ masɔ film ɖe sɔ fiɔ enua tsã ɖo na ta tsɔ kpoa anyigba le dza gẽ le funu ɖo kabe ya xɔ ya dza kpɔ nyɔ lo nse tutu gba be anyigba gẽ o la sɔ ɖo ɖe ame ɖe ame la sɔ ɖo ɖe ame ɖe ele ɖi sa egba ne na vɔvɔ̃ le dze vɔvɔ̃ dzi le míabe du ya mía ŋutɔ be vɔvɔ̃ dzi ke mi le do ɖe mía nɔnɔa ta mi la gbagblẽ le mía ŋuti wu ɖe kpekpe eye nu ke nyi nyawoa míanɔ dzi le afi ko dzi ne lea presse gbalẽ wɔ dɔ ne wodza ŋlɔ ɖo presse mea wokpɔna akɔnta nɛ radio gbalẽ wɔ dɔ ne wodza gblɔ ɖe radio ya wokpɔna akɔnta nɛ agblɔ be eya wosa anyi ɖo ɖa ye ne mi kpɔ funu wo kpɔa míagba no se míabe nutomi me be mairie be communiqué kudo nu ko le wɔ keke wa ne mi se mi nya be wole ƒo ga le kɔ ɖo me tsã le fɔn amewo ne mi se wɔn kpata tsa ɖo dzia mi kpɔ bo be míabe ŋkuvi ke mi sɔ le kpɔ nuwo mi le kpɔ be ŋkuviwo mi le kpɔ nu nyuie ɖe o wa mi kpɔ be le nu enu ke gba le ɖo vɔvɔ na amewo tsã le nyi egbelɔlɔ be nya le míabe eduɔ me kudo afi ɖo koe tɔ wa mu nye nyi be kafla edua tɔ te bɔa edu ke le axome gba le zã egbewu sã ɖo ame me tsɔ nɔ axome sã esi ame gbogbo ɖe va le nɔ axomea ame ko dzana gbagba le woabe axome lɔna gbesɔ dana ɖo gɔme ne mi kpɔ be amea ŋu gbe oa miadza gbagba miasɔ nusɔ tsɔe ɖo edzi ke dza sɔa ke mi to dua me va yia afi ko sɔ gbewo da ɖe be kafla edɔ amewo le dza gbagba le wɔ dɔ ya afi ko sɔ gbewo da ɖea ke ye dzi dza kɔ ɖo dzia ele hɔe barabara ame ko tsɔ le lɔ enu gbegble si gbe woabe ganu gbagbɔ sɔ da ɖe nu gɔme ame ko le lɔ adɔkɔe nuwɔ sɔ da ɖe afi ko sɔ da ɖe na hɔhɔe ɖe va dua me hɔhɔe wa ŋgbaba hɛ dɔ va na mi kuro ŋdakpe. Akpe na Yves Akweson. Justin, ebe le gbɔ ɖo. Ayi do ti be ŋkuvi alo. Ɔkɔ be le si de ko gblɔ zã ɖe ya va ya le dɔ ya be gɔmedzedze mea gɔvɛmɛta wo sɔ ɖoɖoɖo sɔ va si be ɖeke mía ŋutɔ mi gblɔ le nya ɖewo me va yi nyi sɔ le kɔsi ɖe me be amewo se ɖeke be ɖoɖoawo vɔ ame gbogbo tɔ le sɔe sɔ le do dɔ me ame ɖewo wosɔe sɔ to akpa vovo kple sɔ to doa mu nyi gɔvɛmɛta ye le gblɔ nya o gɔvɛmɛta be nya ŋu nya dodo be nyi o amewo adze ko ɖana ɖeke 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 ŋdzi va gblɔ be période ke mi le fifia mu nyi be période abe gɔvɛmɛta ɖana dze lo etrɔ nyawo lo alo gɔvɛmɛta le légitime lo alo mu le légitime mi da kɔ na ame yɔ mi da kɔ na wo le patapa le funu mi be nya yɔ ɖoɖo gbogbo tɔ ko wole yɔ be mesure barrière ke le va OMS be ɖoɖo be nyi Organisation mondiale de la santé. Ihia me kpokolo akeke be popo ke be ha soso ke kpɔna la me se be nyawo gbɔ le hia mea wobe de ɖoɖo nana nyanya wa ɖo go eye edzuwo kpata wole gblɔ be nya eye nu mi kpɔ nɔnɔme tatawo alo télévision dzi kotɔwo kple publicité wole wɔ ɖo le sa les réseaux sociaux dzi WhatsApp kotɔ Twitter kotɔ ko mi be zãna kotɔ kpɔa ele dzi ɖeke be ɖoɖoa mi gblẽ gbogbo ɖo le fie mi gbegbe kɔsi ɖe me nɔ fi ke nɔm suivre mi nyuie ɖe mi wɔ dɔ nyuie ŋutɔ bi ɖe kpɔtɔ gbagba no yi dzi na mo wanɔ nya be nɔ be asi kɔklɔ dzidzia ele veve ɖe ne fi ke aɖi le amewo si woakɔ asi kɔ aɖi ku javel be num le amewo si alo e alcool ko sana le pharmacie sɔ tutuna la alɔme atiti alɔ ke mi le zã ya mu le amewo si oa le mia be kɔƒewo me ŋutɔ tsã esɔ fi ŋutɔ tsã le afi ŋutɔ ya gba lɔ sɔklɔ na wo zã nɛ sɔklɔ asɔklɔ asi. Sɔ to vo ne ɖeke be nua wo be asi nana edoa be nya yi be asi nana me ɖekea wo bana dɔa le kabakaba e ame ko le kɔndzi be nyawo mo ɖu tu ne le xexea me nya amegã amegãwo professeur gãgãwo wo démontré eye Japon be amegã ɖe scientifique gã ɖe gba wɔ démonstration ɖe gba ele actuellement fia ele nyi actualité le France 24 kele de fiɔ be le nuƒoƒoƒo me ŋutɔ ya ne gogo amea ne didi mea musu mɛta ɖeka wa o la ba do akaba eye ne wo be mi gba gogo mia nɔnɔwo mi gba nasi o mi gba fa mia nɔnɔ mia embrasser mia nɔnɔwo ne mi la ku kpɛa amegã Gérard gblɔ fifi dze ele mia be kpakplɔ me san be o ma te ɖe ame dobe kpo la ku kpɛ ɖo na ŋkume na me o trɔ yina akpa ɖeka alo la lé ŋɔti ewɔn me ke wo gba le gbiɔ so mia gbe fia wo ne mia ku kpɛa mia te sɔ alɔ mia kui ɖo alɔ be xaxa me alo kudu be dodome alo ne mia nyia ɖeke be nuwo le veve ɖe ke tɔ be nɔnɔme kom le gblɔ ya me dɔa be nyawo le ye wo le gblɔ be amewo mia dzagba mia wɔea mi ma se gɔme be ne be wotu tsɔtsixɔwo wotu mosquée wotu sese be sese voɖevoɖewo be teƒewo be amewo gba nɔnɔ duwo wa amewo la gba te nɔ bɔ la gba nɔnɔ du ke o wokpɔ be ɖeke be nya enyi nya ɖe be mi le gblɔe mi le vɛ dzi vɔa ke tɔ be répétition ye nya nyuie ŋutɔ le miabe doa mea mi la gba nɔ vɛ dzi kpoe miabe viwo dzo vɛ le bo vɛ le ƒo bɔlu kotɔwo mu le me o mi ma nɔ mo mia me ko le hin na nɔ mu le me o awu mi ɖo ɖe kpo mia bɔ be mi le kase mu le me o mi be gba gogo mia nɔnɔ bɔbɔ ŋgba le o o ma gba dzo me kpɔ nɔvi ɖe axome o me be game yɛ o ne téléphone le miatsa ɖeke miafia mi fɔn ɖo miatsa mi fɔn mi le be ɖe mia ɖokoe mi le axome ne o dza to veve ɖea cash ne ke be nya mi gbe mi sɔ blague le fi ya ma den o ɖo la tsɔe kungbe la to kpoe ba kele nyina ke mi le do go dzesi be egbetɔ hɛ ma yɔ tsɔtsi abe ŋkɔ ayɔ pastor abe ŋkɔ bɔn ma yɔ tsɔtsi abe ŋkɔ ma yɔ pastor abe ŋkɔ assemblée de Dieu ke le dagea ye o gba kpɔtɔ bɔ la tsɔtsi gake me mi le ƒonuƒo ya le mia be vesi ka kɔsi ɖe me mi le wɔ nu ya kotɔ lome mi va sɔ be mi le lome no yɔ mi le media dia mi ya kaka dɔ mi sɔ bia mi nɔ yɔ pastor koto enuwɔ be ŋkɔ parce que yi sɔ ya de kpo mi le si ami ni va yi gba ko be ni gba yɔ pastor ya be ŋkɔ ma yɔ tsɔtsi ya be ŋkɔ. Ele commune lac 3 mai wa. Le lac 3 mai assemblée de Dieu ke le dagea o gba le bɔ ne même non gba le en grand nombre tsa nɔnɔme ke me wo le gbogbo le wula le gbebe wo le tsɔtsi amu le possible parce que wo mi tu tsɔtsi xɔwo fi dza amegã Gérard ke gba le se le nu ya le mɔ dzia fada gã ɖe le gblɔ be gaya me ye ame sia ame le be wo la wɔ be xɔse alo sese le be ŋutɔ ba xɔme ya se fi dze le. Parakou be épiscope. Voilà. Monseigneur Nkoy. C'est ça que amegã Gérard le pompo fi se fi dze ne be mi nye xɔsetɔ quel que soit xɔse ke me mi le quel que soit nke mi wɔna ɖo mia na xɔme parce que ne ke dɔ be nya le ɖoa edɔ be nya gbakpo xɔse be nya différence le me lo eɖo ke science le démontrer le volo puisque ne mi trɔ yi gbodome ya ne xixia ŋutɔ ɖe ke xixia dzɔ ɖo ko be nyawoa magic be nyawoe tɔe dzi amewo be wo be magic yi la kpɔ nuwo la be sɔ nu ya va tsa nu ya ko tɔ anu abu zi wɔ nu enyi etsa nyi ŋusẽ ɖe na anyi le xixia me ke magic be nyawoa le bu zã ɖe amewo va sɔ xɔse be nyawo va xɔse be nyawo sɔ va dominer xixia amewo be ne mi fi amewo mi dzesi mawu mawu ko zãna sa mi Afrikatɔ be miabe mawu ko mi zãna sa mawu ŋutɔtɔ be miawɔ xɔse bia be amenukotɔ be Yesu ƒo ta ɖe nu kpata wosɔ va fi sɔ va ɖu mia dzi le fie civilisé, christianisé et colonisé et français yovowo zɔn sɔ va ɖu mia dzi le miame yibɔ dzi le fie mi da tsi miatɔ gbɔ be nu da ɖe be enu yibɔ be nyi sɔto vo ne ke xixia va le évoluer mais on va te dzesi be nɔ be ne nɔvi le si be ane xɔm le lomea ne ma yi gbɔ lɔ kama te ŋu awɔ si ne alo ma gblɔ nya ke le asi nya ne o wowɔ aɖaŋu de mɔ ke nyi téléphone ye wɔ gɔmedzedze wowɔ nu gbogbo wɔ télévision egɔme dzi ma yi technologie science me wa wova wɔ avion wowɔ mɛlɛ wowɔ nu gbogbo ɖewo na mi egbe amewo le gbɔ ame nucléaire be nyawo ya c'est en science médecine va évoluer c'est vrai que médecine va évoluer a magie va yi ŋgbodome nu ke tɔ religion le yovowo de par exemple egbe tsa le ele ŋgbodome ye nke mi le wɔ egbo science téléphone ke mi zã ne egbe trɔ zu gbaloa portable ba egbe trɔ zu smartphone, iPhone, WhatsApp kotɔ, Facebook, enuwo kpata kpata va le dzi egɔme science le ŋkɔ ne science le démontrer be ne tɔ virus yewo ɖo ŋkɔ ne be coronavirus alo COVID 19 yewo be le wɔamea o ma te gbe be ne ye ƒo ɖe ne be vodu kotɔ ne to dzimɔ dzia be coronavirus ma ba o coronavirus la ba o. Tɔgbe nye gblɔ be no sakpo ka ɖe mɛ mlɛ ɖe mɔdodo dzi o. Ne o ma te gbe be mawu ke suba ma wa lolo wu nu ko tsa be do gbe ɖe ne vɔ ne to dzimɔ dzi na be ɖe coronavirus le si ne ya se ma te be o coronavirus la ba o. O ma te gbe be ala wa kubaru ala lolo wu nu kpele kɔnu keke ŋtsia ya ebe xɔse me ke le kotɔ wɔn be ne ye do gbe ɖe le dzo le mosquée yi kotɔ coronavirus la ba o. Fifia ɖeke mi la wɔ ma ba mi o ke science le ŋkɔ ebe mesure na mi bia o wa mi la respecter ma te gbe mi gba do gbe ɖe ko be amewo mi gba bɔ mi gba nɔ nɔnɔme ɖo mi kpɔ mi be mi nɔ nɔnɔme be pastor mi nyi be mi nu se ame ɖo la to na ame ɖo bo ne kplɔ xɔme sɔba. Ɔlɔ se gbe pa sɔ be amewo ne kplɔ xɔ be ke sɔ va be yewo ŋusẽ le yewo si gbe be yewoate ɖu coronavirus dzi. Míato na amewo ke mi le radio dzi abe nu ke kɔ mise en scène ye. Ŋɔ se be wɔlɔ be yanto ya game gã ɖe be nyi ne xixia kekem. Puisque ne coronavirus ya kpa bɔ míanya nu ke nyi ke ya. Nubu ordre mondial la egba ya nɔ dessiné sɔ ɖo bu. Ah oui, ne coronavirus be nya wole dzi ka parce que scientifique ko amewo ko nyi docteur gã amewo ko wɔna atike na mía amewo le wole gbãta japonais be he chinois be he américain be he amewo ko suisse be he français be wole dzi atike allemand be he ne wo kaka mi va kpɔ ta ɖe nu ya vɔa ŋɔ se be xixia ŋutɔ ordre la trɔ trɔ bu amewo ko ɖena dze be yewo dona gbe ɖe amewo nɔnɔ ageri ko tɔ egbe mi le kpɔ wo nu le barabara wo fia wo va trɔ mo ne kplɔ xɔme sɔ va wa mise en scène be fa de fa sɔ kudo nuwo wa xɔse zã ne ye fia musɔ bando va míaƒo fadawo be position ke le wasi par rapport ye la sɔ kpɔ be no lɔ tsatsa le nua me la kpɔ be nɔ be si ele catholique ordre nɔna nu sugbɔ me par rapport ne nu ko mi le kpɔ le kpadome be tsɔtsi me excusez moi l'expression egbe amewo lɔ pagaye sugbɔ tami mia be ne xɔ me alo fi ya n bɔ le lome amewo lɔ pagaye wunu míato na mo be amewo ko le ɖo to mi même ka dzina lome ŋutɔ tsã be enu ko gblɔna be mía respecter egbe ya mu yɔ tsɔtsi ya be ŋkɔ esɔ ne ma gba yɔ tsɔtsi ɖe be ŋkɔ alo ma gba yɔ ame ɖe be ŋkɔ ma yɔe ayɔ pastor kele wɔ nua be ŋkɔ sɔ kpe ne wɔn nya be ordre ko le gblɔ eye wɔn alo ma tɔ te ɖe funu afi bɔbɔe. Akpe ne Justin nani míagblɔ be wele be kemi le ya le Togoa edɔkplɔ be coronavirus COVID-19 a wokpɔ ɖe ke be le fiaha be contact wo na mía mea wokpɔe le agbetɔ eka tsi ɖeka ŋuti eye woda dɔ ne agbetɔ woenyi agbetɔ ame wi gbakpɔtɔ le dɔkitɔ be alɔme. Eka tsi ɖeka nyi 41 cas 41 cas avéré confirmé. Confirmé ouais. Eye ame woenyi kpɔ gãgã ame wi kpɔtɔ le dɔkitɔ be alɔme ame tɔ ede egɔnyi be edoa míado dzesi be egbea ele Togo ewɔame mu nyi ɖeka o mu nyi ve o esu tɔn le fiaxa be akɔnta ko na mía me eye wa fifia le míabe agbetɔ be azɔlizɔzɔ mea ame ɖe kpekpe le yi be nɔƒewoa sigbe xɔse hawo nenea ame sia ame le do gbe ɖa be ɖeke be doa ne to akpa ɖeka na yewo voa ese ke ye Organisation mondiale de la santé ye kom ye kplogodo ya be hasoso ke kpɔna lãmesẽ be nyawo gbɔa ese ke be sɔ ɖo ɖa du sia du le ye ko nu ya mea ese wɔn yewo la wɔ ɖo ɖeke be eseɔ dzi ɖo edzi kpo yewo la to la kpɔ gãgã ne dɔ ava yi voa ɖe yewo ma gba na anyi awɔ yewo be xɔse be ha afi ke ye le lac be fia me le fie efiawo sɔe ɖe wa ɖokui dzi be aleke be nyina le tɔgbe abadzɔ be hoenua ne edɔ ɖe ɖo ŋkume ɖo ɖa wowɔna vɔsa ke dzia ɖo game keŋgbɛ ye yovo la va mi la va nya atike yovo ba atike kpetɔ mi la va nya be edɔ ya le ko yɔnɛ le e français gbe me edɔ ya le ko yɔnɛ le e ŋlɛsi gbe me edɔ ya le ko yɔnɛ le dzama gbe mea mía tɔgbuiwo wonya be edɔ le xexea me ye no kpɔ be dɔ ɖe va ele wɔ agbetɔ sugbɔa wogblɔna be a enu ya mu sɔ kudo xexea o ɖe mi dzagɔa do xexea nu ke le dzɔ afi ke ye amewo yina teme le afi ke ye vɔsa be nya va nana anyi lia eye wa ale ke mía tɔgbuiwo gaƒoƒo ko na anyia alo wɔe ɖoa ye wa ba enua emɔtata ye be nyi ɖo ne wova yi teme kpɔa ese ku ese ɖewo le wo la do na mi ne ɖeke be dɔa ŋgba va ke o eyɔna be si be aleke Justin gblɔ nenea scientifique wo wɔkpɔe wo wokpɔe le nuwo me be ale be nyi na donc atike yɔ la dzi ne enu yɔ la wɔ ne nu yɛ mi la wɔ ne edɔa ŋgba gbãgbo le mía be le xexea me o afi ke ye efiawo le lac be flia mea wotsɔ ɖo toa me ye woyi teme wokpɔ kpɔliko la kpɔa vɔsa kelia wowɔ wotɔ nua dzi wetri ke mi do ŋgbe be ŋkeke wuivɔ enyigba gbe wowoe nu esɔ ke va yia wetri enegɔn ya be ŋkeke enegɔn gbe wowɔ kɔnua le egli dzi wova wɔ kpɔtɔe le anexɔ le fie yewodo enu apu sɔ le biɔ sɛnsɛnwo be wone ne lɔ edɔ ya sɔ yi apua godo ŋgba kpɔ afɔku le me lo le wɔn mea ɖe popo na anyi ke mi tete gogo ya mi se. Ni manche be de popo ya sinya ke be gbla. Nyawoe enu ko gblẽ da ɖe mía tɔgbewo va nɔ egbɔ egbea mía vi dzidziwo mi le gbɔ egbea ebe afɔdonu mi le tɔfɔdzi agbo le tɔgbewo mi le yɔ mi mi le yɔ mi mi yɔ mi ɖo baɖa ɖe dzi o edɔ yi va sɔ ahoe na mi ya eye ŋuti mi yɔ mi ɖo mi yɔ mi nyisɔ ku ɖe agbe ɖe va yi nyisɔ ya ɖe agbe mi gba yɔ mi. Gɛdua be nua zetɔ enyi na etɔgɔa ye ya ye mi gba le yɔ mi ya mi be miasɔ nyati yɔ sɔ da lɔme na mi mi gbe ku mi gbe dɔ mi gbe nya mi gbe ahɛ mi gbe gbesivɔɛ mi gbe nyrado edɔ ke va sa zahoe ya le wu agbetɔ miliɔn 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 mi le ɖe kuku ne tɔ ho nɔ mawu mi le klo dzi ne mi le ɖe kuku ne mia tɔgbewo mi le ɖe kuku nɔ one sɔ dɔ ya ɖeke ya vɛ dɔ afu na mi edɔ ya one ɖe dzo le xixe kɔnea me sɔ yi da afu agbetɔ ke le ku ya le COVID 19 ke wole yɔ ya coronavirus ya agbetɔ ke le ku ya ye be tenu kpo mi le ebe blibɔ blibɔ kpo mi le mi le blibɔ ne tɔgbewo mi le blibɔ ne sesewo mi le klo dzi nɔwo one ɖe dɔ ya dzo sɔ vɛ yi do afu edufa kemi kan enu ke to le dufa mea eye le nyi mía nɔvi ko le Ghana eye wokpɔ mía nɔvi ko le Lɔame ye wokpɔ mía nɔvi ko le Watia mea ye wokpɔ ye be fɔ kpo mi le sa kakakaka va na fifi mi gbe dɔ ya be nya avu ke gba mia ye ŋutɔ ne ɖi ɖɔe a mi ɖu dzanu ye mi la ku dzaku o mi ma ku dzaku ya gbeɖe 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 o e mi le sɔ dɔ ya mi le ɖe dɔ ya mi le ɖe dɔ ya dzo sɔ le dɔ ƒu amewo ko gba le anyimlɔƒe ye dɔ ya he wo ye dɔkitawo le du dzi ya tɔhɔnɔ ma wa ƒo dzadza ne dza kɔ ɖo wa dzi ne wa si te le aƒo ŋkɔme mi le biɔ togovi ɖe kpekpe nɔvi nɔ kpe ɖe kpekpe ke le adza la yɔa edɔ ya mi tre mɔ ne ne tsi aƒu godo ŋgba va mia me gbeɖe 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 o mi le ƒomla tɔgbe voduwo mi le ƒomla xixe kɔ ne me voduwo aguze kaka be voduwo aguɖoxɔ be voduwo aa aveme voduwo gbadame voduwo mía nɔvi ko le vɔsa yawo kekeke dzia vɔsa ne ɖo vɔsa be gbenɔ enu ke yewo si te na sɔ le do vɔsa ya ye kpe le nyi coronavirus be nya ya mi gbe lo mi gba le dzi o lo mi gba le dzi o neneke ebola be nya va ke mi si te ne ŋutia eye tsiaƒu godo ebola kudo coronavirus awawo yi nɔ ɖeka tɔ ɖeka mi yi tsiaƒu godo lo mi gba va mía me o lo wɔmenɔvi mi nyi mía ŋutɔ mi le mía nɔnɔ me eva vɛ fia be ne o la sɔ la va yia enu o la sɔ tsɔ ŋɔti ne o la sɔ va yia o ma gba ta nɔvi wo ŋuti o nene míatɔ mi nɔ nɛwɔe mi blibɔ na mía nɔnɔwo edo ya mi gbɛ nu le gbɔ mi gbɛ nu le gbɔ zetɔ zasi ɖeke mi le ƒomla gavoduawo o tɔgbe le akpa kple he nugbɔ bia le maa kɔ le abo ya si aka ata sakuma mla lo o gamli godo ata akpesu na anyi gble agbiki gɔfe di agbo agba ye di osa tsokua osa nyanyra a ovovo ɖu kanyakanya ɖutɔ okpetekpete sɔtɔ agbavinavi ena bosro mi le ƒomlɔ owoe tu na si le adza la yɔ esia amaya ne wɔ dɔ va ɖo gbɔ wa tu si ɖe dzi ne hiye kɔ ne aba kpɔ fafa togo du aba kpɔ fafa egbea zetɔgbɔ mi le ɔkɔnua ya lo mi gbe ku mi gbe dɔ lo aa coronavirus be nya mi le dzi o lo mi kpe ɖe mía ŋuti tɔxɔnɔ mawu tɔgbe voduwo aa ne mía katã mi dzo aɖe me kawo la va se mi o mi kpe ɖe mía ŋuti coronavirus be nya ya ne yi tsiaƒu godo ne yi tsiaƒu godo ne eɖo aƒua mea ne ɖevi ɖe be yatsi akpavi le ƒua mea ta tamunyɔ wa ela ke ɖe ŋuti mi ŋgba le dzi etsɔ ne dzi aƒu godo lo fi ke mi le wa ne be tsi funu fi ke be sua ne ba trɔ yi eteƒe lo tsɔ maniaba tsɔ maniaba tsɔ maniaba egbe si agome. Enyo hunɔ ni manche ni kɔle hunɔ. Be nyikɔ me le fiɔ gɛndua be fiɔ be nyikɔ me ye míagblɔ be le teƒea mea si gba leke ye OMS gblẽ nenea woɖe mɔ ɖo woanɔ nɔme le ɖeƒoƒea nenea ke woakpata kekem wotsɔ enu gbakudo ŋɔtihunɔ ko la te do alɔwuia gã wodoe yewo sɔ ɖeke be kɔnua fia ɖe nkena ɖeke be wɔna te vɛ me ye gɛdua be nusesẽtɔwo wo kudo fiɔwo sɔ ɖeke be ɖoɖoa ɖe anyi be woaƒo ɖe ne sesẽwo ne woaɖe ɖeke be dɔa dzo le miabe etogo dɔgba kudo hie konu ya me o. Kɔmiti ke kpɔ ɖeke be kɔnɔ be teƒe be nyanuɖela ele nyi apetɔ Félix Dosavi eɖo nɔ me ne mi miase ɖa. Egbe mlemeda epewetri amenegoa be nkeke amenegoa gbea mibɔ le aƒutafie ne miasɔ edɔ vɔ̃ɖi ke va ya yɔyɔ be coronavirus ele gblẽ le xixia ŋuti kekem ele Togo nya eye Togoviwo wolele ale ye tɔgbe wɔnɛ hohohoa ne dɔyɔwo va lekia wokanɛ eye wosana eye wonyanɛ keke ame nyi ye ya nyawoe be gɛfiɔgã be ahomea edua bɔ eye wokɛ afa ƒonuƒo eye nya ke fa hɛn va eye wosɔ wa do apu egbe wonya dɔ ya be ŋgba kpɔ mɔ gbeɖegbeɖe le mía ŋuti o. Amewo wɔe le Benin, wowɔe le Ghana, míanya mi le wɔ le Togo ne leke be dɔa míasɔ dapu ba yi apu godo ŋgba gogo ame ɖe kpe le fi o. Voa mu nye tɔ be ke mi de kuku ne tɔgbewo be ne tutu dɔ ya dzoa eye la wɔ ne mía ŋutɔ ya mi ŋgba nɔ klaro. Enya ke wo gblɔ na mi, gɔvimɛnta gblɔ na mi ye mi le se gbe sia gbea míazɔ ɖo edzi míawɔ se ale be dɔa ŋgba gogo mi o loo. Apetɔ Félix Anumu Dosavi ke ɖe nyi nyanu ɖetɔ ne kɔmiti ke kpɔ ɖeke be kɔnua be wɔwɔ dzia ebe enumeɖeɖe ye mi se wa miagblɔ be ŋugblẽzã ɖe ya be hunɔ voɖevoɖewo wonɔ ɖeke be kɔnua be teƒe mi do dzesi gridi be fiɔsa be atikplɔtɔ elolan be fiɔsa be atikplɔtɔ eye directeur de cabinet le gridi be fiɔsa me apetɔ Kanyi Alléluia ŋutɔ nɔ te keŋgɔ ye wole wɔ ɖeke be kɔnuwo kpata kekeŋ lo. Tɔgbe la tekoe wònyɔ wòkpɔnɔ be teƒe nya ɖeka ko veke le asi o. Aɖe mɔ na ma do agbedɔ ne ame ko keke be ŋkɔ yɔ fifi edu ya be kplɔtɔ Togo du be kplɔtɔ kudo préfecture de Lac magblɔ préfet sɔ dze mía be maire bubutɔ ku ebe dɔwɔtɔ ha dɔwɔtɔ keke míado agbedɔ ne míado agbedɔ ne míabe hunɔ míabe bokɔn mewo gbe le sese be akpa dzi be wɔ eɖeke be yesu ya kpɔa míado akpe ne wa keke. Eno ŋdzi be ma trɔ asi le nya ɖe ŋuti ne ŋlɔ be la commune Lac 1 be kplɔtɔ be teƒe nɔtɔ enɔ kɔnɔ be teƒe. Ye na ye le sɔ akpedodo wa ɖo ɖe akpe nɔ. Jeff le Prince miagblɔ be Jeff le Prince. Jeff le Prince. Conseiller kpekui tsã nɔ nua teƒe. Etsã nɔ teƒe. Wokpɔ be leke ŋgblɔ le kokoko be fi ke tɔwo nɔ ɖo agbetɔ ɖo kpoa esɔ nu ye be la sɔ sia tsã sɔ da ɖo egbɔ zi ɖeka. Esɔ ŋdeke ke ŋgbɔe ma va leke be nua wɔƒea wosɔ communiqué ɖe ɖo ɖam be OMS le gblɔ be kafla amagbedalawo wone ɖe gbeto kpɔ ɖa be susu ɖe tsã la te so wa tsã wa gbɔ ma. Ne wosɔ ŋkuvi do nua mea la kpɔe be mi yɔna ɖe be. Médecine conventionnelle nke wɔ ye wosɔ conventionnelle da ɖo gbɔ egɔme be ame ɖeka ve ɖewo va nɔ afi ɖe kpɔ woda asi ɖo edzi gblɔ be eya ye dzi mi da asi ɖo, eya ye wola wɔ, eya ye ame sia ame la xɔ se ɖo edzi. Egɔme be ne le nenea ne conventionnel le wɔm gbɔ, egɔme be butsagbalẽ mle gblɔ zã ɖe ya be amewo dze anyi mɔ do ze wosɔ kinigbe tsakɛ wofiɔ ŋutisi ɖo eme, wosɔ tsigbe do eme, wowɔ ɖeke edɔ dɔwɔtsɔ le wɔn lo. Mado dzesi ŋɖe be ke nya dze anyia ame ɖe fada gã ɖe gblɔ ɖe alo ɖe gblɔ episcopo ɖe gblɔ be ame sia ame ne nɔ eteƒe ne ba do gbe ɖa sese ɖe mesure barrière ɖewo me ama dzi be woasɔ gbedodo ɖa kpe parce que fi ke nya ya ɖo ya fifia axɔse ɖo ŋɖe dzi na yɔ tɔho nɔ ne se na wa ela hlẽ agbetɔ ƒomevi gã. Mi do dzesi be Ghana mea woyi teme, mi do dzesi be Benin mea woyi teme, même Nigeria woyi teme. Nye nya dukpɔtɔ me nya ne ko wɔe ɖo voa fi ke ŋkuvi nye kpɔ veve ɖe ya ma gblɔ be ma sɔ kplɔliame ne ko amewo yi teme vovovovovo le afi vovovowoa. Le Ghana me fia wokpɔ samedi klikɔ alo agbozume be nua me ɖekea wokpɔ samedi esɔ ŋdekea agɔe nyi ve nyi klo wokpɔ savi loso le gɛndumea alo ma yi ŋɔtse keŋgbɔe wokpɔ saguda le mía gbɔ le fia tsã mi kpɔ saguda ɖeka ke to vo ne magba yɔ enyi wokpɔ tetu la le afi ɖe enua le do na wo nɔ ne wokpɔ nuwo kekekeke ne wosɔ kpɔli dzuwo kekekeke bɔ ɖo dua enya gã ve ye kpɔli nuwo keke ko mu yɔ fifia nu enya gã ve ye le wa si wobe aɖika lo ekɔɖuɖu aɖika ke le nye ku me ɖe ke mi na anyi ɖo fifia aɖika ke le nye ku me. Ne aɖika be nya la nya be nya la ame vesi. Ame vesi bon mi am nye ku yo. Nye kan dzi miabe du ya ke me mi le atsa ye yo. Nye nya bo le mi dzi ho mi gbɔkpɔ ta ne vɔ. Ŋgblɔna be mi va ya fi be so edzidzi ŋutɔ. Bon kpɔliwo keke le gblɔ be mi dza ya ye mi kpɔ ya. Nye dza ya alo we. Agbetɔ dza ya be kpɔ ya. Agbetɔ ka o. Musɔ nɔnɔmetata ɖe da ɖo Facebook nye be profil di nyi soa amewo le yɔm so du afiwo le tɔgbe mi ɖe kuku ɖe nua ɖa nye m dza choqué ame ɖe kpe ŋdeke yɔ agbetɔ do dziƒo wobe le edan minamina edan le dɔnku dan edan ke mi le kpɔ le gbe mea mi agbetɔ do dziƒo le dan ko le dɔnkui fi ke wo le gblɔ kɔɖuɖu ale yɔ. Nye ku le du ame nyi so esi hɔn va dzi zebebe pɔn be asoe mi zro dzanyi be mi ku vɔ le wo no xɔna mi lo nu ye wɔ mi le kpɔ ya fie kɔɖuɖua toa ye wa amewo te gblɔ be nubu le dzɔ mi le gblɔ nya bu vɔa mia dzesi mia ɖokuiwo ne mia nya be na ne xixia ekɔ le xixia ŋuti edu ɖe me nyi so amewo sɔ video ɖo ɖe ame ke ewuwea parce que Italie be dume dza gblɔ wa ke ewuwea agbetɔ wo ŋgba to agbetɔ zro dze mɔdodo dzi wo le fa ko ne tɔ ho nɔe egɔme be xɔse gbedoɖa le nua me. Nye ma le nya ɖe sugbɔ ma gblɔ ko be le ne enya va nya dzagbagba ne ese ko doa miawɔ ɖo esia dzi. Voa tsã esia tsã le ɖo ɖe be eɖo esia ɖo ŋutɔ ne wokpɔe ga ɖo mu woa ŋutɔ ko la sɔ susu sɔe la kpɔ be eya do yi dzi loo alo ya ŋdo yi dzi o. Nye ŋdzi ma ɖe nya gã ɖe kpe mo. Fi ke wogblɔ be aɖika le, fi ke wogblɔ be ekɔɖuɖu kafla. Nye nya ne mi gbalẽ na ŋkuvi ɖo film ŋuti le tele o, nya mɔna dɔ le tele vɔ nye ŋkpɔna tele o. Le du seke ɖe mɔ be ŋsu ku ŋsu wa be yewo ɖe yewo nɔnɔewo seke ɖe mɔ. Mkɔ ya wɔn fifia. Awo nyam le jese mkɔ ya wɔn fi mi le doa. Nyɔnu Le sia me nyɔnu eɖe na ŋsu eɖe na nyɔnu. Eke va nyi be ŋsu ku ŋsu va le ɖe na nyɔnu ku nyɔnu va tɔ te be o le zi ɖo mia dzi be mi ne wɔ ɖo dzi be ye wɔn eke mi la wɔ ye wɔn. No le kpɔ nu film ba kpa dzi fifia. Ne o le dzi be o ne kpe ɖe yewo ŋuti ya xɔ ga sugbɔ. Ye be filma wa ƒo le télé sugbɔa. Ko o ɖo la dzagbagba la sɔ ɖeke be wɔ na ya ŋsu ku ŋsu va zɔli zɔzɔ o la sɔ do me no sɔ do me wa. Film wa la nɔ kpɔ le xɔa me. Gɔkɛ mi dzi o. Ne mi kpɔ nua nyuie ɖe fifia ŋkeke ve yɔ ke mi le ya kafla miame ne ke le xɔme fia ame ne kpɔ du ya me be tele o mia keke nye be ŋkuvi le azɔketɔwo be télévision dzi puisque woa gbɔ nya le ahua bubu le afi bu nyi guerre de la communication ahua ele igɔn be nya ke ne dze anyi ya miatrɔ didi va kɔme ŋgblɔ vitukui ɖe zã ɖe ya be mi le aƒea me tso voa mi le ŋku mia viwo ŋuti sukulu ya mi dza fia o ƒea me be sukulu ya mi dza fia o tsitsa wònyi sukulu ƒea me be sukulu ya mi dza fia o egɔme mi be mi le aƒea me miakpɔ ɖeviwo miakpɔ ɖa be ne ŋke ye mi wɔ ye mi kpɔ ta ne nya yɔ mawu nu ma gblɔ be ne mi kpɔe nyuie ɖea agbetɔ ke ɖe le ku le Afrika nyigba dzia nu sugbɔ de ŋke ne le dzɔ le azɔge mi le se ɖa o mi gba sɔ mi le fan koe ɖe wa ta be ne fo ne wa tsã si be ke bla te fo ne mia tsã nene vɔ mi dze agbagba be ne ne la dzɔa mu dzi nye be la to no ame sia ame gblɔ be ne nua la gblẽ ne gblẽ vɔ ma to ma gblẽ to dzi nye o quoi mu dza gblẽ tsã o eye mu xɔe se mu kanu dzi si be Afrika vi be atike ya ne mu Afrika mo ekpɔtɔ ye la nyi kafla anya ɖe ive gblɔ be wokɔ anya ye la nye anya ɖe Afrika viwo la ko egɔme nyi be enya gbogbo ye gblɔ mi le ya mi sɔ nu ɖe kpe ne mi dzɔ kɔ mi la be Japon mi la be Chine masque ya ŋutɔ mi le tsɔ kpetɔ míabe te le wɔ ɖe dɔkɔ le wɔ wobe masque mi le pharmacie ŋuti mi tsɔ masque o est ce que nya sia e make sense a ye ne si gblɔ ma tɔ te ɖo fún tum Le yovo. Ade mɔ na ma da kpe ma kɔ abɔ yi dzi ne awu nɔ kliko so anfɔn awu nɔ gãgã li so agɔkpa me ku aklatsɔgbe so glidzi be agblea dzi le fie. Enyo akpe ne tɔgbe la te koe ne agblɔ be le wele be ke ye masque enu ko la sɔ tsɔn kume eba hoe do tɔnya le France be anyigba dzia eva glo wabe telawo wo ŋutɔ va le wɔ va kpɔ le wabe France 24 a jeune étudiant ɖewo wosɔ rɔba yo wo fabriqué wosɔ le wɔ nu ko la te ŋu sɔ tsɔn ŋɔtinua wo le wɔ ɖo eba edu ɖe me be la so China ke afi ke doa do ŋkume la ɖea afi ke be de tato lea eye wa China tsã be la ba ku agban ɖo ɖa woe va France tɔ dzo vɔ France gba le obligé gba va dɔn masque wa 1 milliard, 1 milliard de masques ne be dɔn le ne yaba anyigba dzi China ba anyigba dzi wɛlɛ be ke ye edoa dzo le ɖiɖi le wa gbɔa China ba anyigba dzi gba va dɔn agban le ɖo wa ŋutɔa gbɔgbɔ dzi ƒo na agbetɔ kele ku le funa mo hoe o agbetɔ kele ku le Espagne mo hoe o agbetɔ kele ku le Italia mo hoe o agbetɔ kele ku le Amerika mo hoe o dukplɔtɔ gãgãwo keke wɔn va le kpa bobo mi xɔ na mi lo mi xɔ na mi lo ne duwo le gblɔ be mi xɔ na mi lo ko wo nyi du gãgãgãgãwo egbea wole abobo dzi mi xɔ na mia eke va nyi mia folevi xɔ sue yɔwo eke le mia o miawo ke mi la te wa kpe nyi be wobe ɖe miaklɔ asi miawɔ eke eko mi la o vɔa mia be sɛnsɛnwo tsã wobe a miazɔ azɔli ya ne enua ɖe ba nyɔ ne mi ne agba ne ba fo na mi ye Afrikatɔwo be nɔnɔme ke mi nɔna eye wɔ wa eye kɔ wɔ le mia gbɔ le la ke be fia me esɔ ke va ya iva ko sɔ. Mle da kpe ne amegã lɔ sɔn klave eye magblɔ be si aleke ye fiɔha gblẽ nenea wobe mianɔ klɔ asi ŋklẽŋklẽ edzi edzi ye mi le gblɔ wa eye wo gbagblɔ bo be miabe enua ŋɔtinua miasɔ nu nɔ tsɔn funu eye wo la gblɔ be ne mi gba ya nyi tsã miaha miabe abɔ gligoa emea mianyi ɖo funu wogba ɖe me na mi nyuie ɖe bo be asinana afã mea be etɔ te kaka va dze afi ɖe eye mato ne todzinɔtɔ nyuie ɖe be mía tɔgbe tɔgbewo dzena ye ne xixia ne wodza do gbe ne tɔgbe tɔgbewoa amewo na anyi kplo godo lekea wo nyame nyamewoa misɔna lɔ dona nu do enu le do lo kpɔdzo wòdza be na si ame ɖe o ele xoxo tɔgbo wo prendre mesure ɖewo ke mía mi kpɔ wa amewo ne kpɔ funua ne wo kpɔ amewo sugbɔ le afi ɖe kpɔa do nu do kpɔa ayi ɖa anya bo be wo ŋutɔ va le yi ku aƒe nu agba yi ku doe ame ko le funua tsɔ le ku atɔ ewa mi sɔ do adzo ɖo me va mianɔ nzɔn. Enu ke le kpɔ le edɔ ya be vava ŋutia, edɔ ya le na xixe kɔn ne akpata keke wɔn la gbatrɔ va gbeɖegbe be nya dzi ɖo ame sia ame le ƒu du ɖo eɖokui tɔ ŋuti. Mi le yɔ ne be mondialisation, enuwo kpata keke wɔn egbe me kekea enuwo wo kaka ame ko be wo kpatsɛ yo sɔnɔ lɔ ƒona kɔta be egbe ne yo dzoa yo la ɖe le azikpui dzi yo asɔ ame ɖe azikpui dzi. France le gblɔ wa, Amerika gblɔ be wo be du ya be droit de l'homme le funu mu le gblɔ be dumetɔ eva le yi du ɖe me le egbã dua le gblɔ be nu ya le dzi tamu yɔ le wɔ amewo nu tamu yɔ le dzra nu ɖo egbe me kekea amewo keke wɔn gblɔ be yo la trɔ kpɔ yewo be nu be ŋutsu gãgã me nya yo le vi tukui ɖe kpe ɖi sa va le yi kpe le do ŋklẽ ne ame gãgãwo eye bokɔntɔ ya le gbɔ be akpo ya ke nyo ɖe be eke wa gba ke kpe nu wo le godo be nyo wa eye amewo ko be nyi papa ne papa to be wa lɔ ɖo ɖe aba ame leke ame sia ame dzana yi gbɔ egbe me keke pastor ko be wo dana dɔ amagbetɔwo le ƒonuƒoe wobe yewo le na enua dzi ɖe gbe ŋusẽ kudo tɔ keke ame sia ame nye gbe be na yeɖo la ye ɖokui me eye ŋuti le gbɔ be ame sia le da eho me ko mate wɔ aŋgbagblẽ ewɔ mea ekɔɖuɖu sugbɔ le mía de ele xixe tsã me mia nɔvinyewo gblɔe va yi sɛn ŋutɔ aso kpoa so akpo le aƒe dzo me kpoa be yewɔ atike ɖe edzi be atikea yakpɔ ebe dɔwɔwɔ mea òun wɛ ɖo hlɔmade woyɔnɛ be koba yovo yɔnɛ òun wɛ ɖo ŋuti o. Mu hlɔmade o gidigban koba gidigban ye ahan voilà. Ah, ok, gidigban voilà quoi. Mi ɖo agbatrɔ kpla mia be gbea nyo ne fifia ke ye wowɔnɛ le ŋuti wova kpɔe be agbetɔ ŋuti wɔnɛ wova sɔ va na Afrika wowɔe le Angola wowɔe le duwo me ke yewo sɔ enuwo sɔ va da ɖo ame gbɔ ŋuti wowɔ ɖe le Kamalo va anyigba dzi va yi agbetɔ ku wii dodo kpɔwo eye wa nyawoe dzi be aɖi taba alo aɖi taba be nuwo le aɖi ɖewo le ke yovowo nya be woyɔna be guerre biologique enyina aɖi ɖe ne wode ɖe afi ɖe agbetɔ sugbɔ eyina nugbe eya wogblɔ be ahɔa be game ko zã ne le ele wonya be le enuwo tsã le vɔ egbe me keke amewo kpɔe be nuwo keke wa ŋgba le wɔtɔ eŋuti ye ame sia ame la gatrɔ va gbeɖegbe be nukɔna le woa ŋutɔ woa de be anyigba dzia mondialisation ye kankan wɔ fifia ame sia ame nya bo be edu ke me wolea ebe gbe la te da dɔ nɔ fa so gbɔ be aɖi ɖe so afi ɖe va sã ko ɖe la va dume fi ye mía tɔgbe tɔgbewo radio yɔm le woƒona ƒu gbagba zã le ko voa ke va wogblɔ be dɔa va ye ame sia ame sia wɔna vɔsa mikpɔ vɔsɔ le wosɔna planpo sɔna nua papa nɔ ne ŋuti tsikui alo nuwo nɔna nuwo ŋuti mikpɔ ne efla ɖe ta na mi voa gaƒoƒo ame ko gblɔ be ko ɖe la wogblɔ be ame sia ne kplɔe va xɔme kekeke eɖi ke la xɔme na mi ɖe dzo mi ɖe nuwo dzo mianɔ kplɔ asi mi ne le si ne miabe viwo ze tɔn eto la kaka to la afa me be si lele kpe la na ye womate kpɔ ame ŋuti o enuwo katã mi kpɔe vɔ egbe be ŋkeke aɖe mía tɔgbe tɔgbɔ miakpɔ be nɔna kadodo me hunɔwo ele miayɔ ne ma bokɔwo ame ko le wɔ nua ɖe wole nɔ wa nɔnɔ be nyagbɔa nya le kpɔ ŋɖewo egbea gblɔ bo be kɔkɔ mi le ɖua ye wɔe hunɔ ya la gblɔ be ame ya mu nyɔ efiɔ la gblɔ be ame ya mu nyɔ ame ya la gblɔ be ame ya mu nyɔ dukplɔla ya la gblɔ be ame ya mu nyɔ ame ya leke be ame ya leke dukplɔlawo le sɔ ahɔa be le kpe wa nɔvi dukplɔla buwo se bla be nuwo sugbɔ le dua me ene game va sukua amewo la gbɔ anɔ ɖo teƒe ɖeka miame ko nyi du wa be du alo hamenɔtɔ alo nuwo keke wa ne mi va kpɔ yɔ ame ya kɔ ame ya le be gbɔn be ŋdza do go ame yɔ amewo va do go le teƒe ɖeka ifia ne mi va ya miatsi fli ma mɛ gbɔ mia yi o mɛ gbɔ mi ma yi o mɛ le ble nɔviɔ mɛ le wɔ nu nyɔ ɖe ku nɔviɔ enuwo keke woe na ye enu ko mi le wɔ asi xɔxɔ gba le so si ŋusẽ le du ya me ŋusẽ le Togo nyigba dzi ŋusẽ le Afrika be anyigba dzi voa Afrika viwo wova le wɔ voklã be nu enyi kɔɖuɖu tu gbãtɔa mi le lɔ mia nɔnɔ be nya gbɔ ame le fifi dzi la gbɔ be yi nɔvi bazã ya yaɖo anyi gbo ɖo funu Afrika vi lɔ kó Afrika vi kɔɖuɖu gãgãwo ko le mia gbɔ wo eŋuti mi la gbatrɔ da eho me atrɔ va mia ɖokui mia gbɔ egɔme mia gbɔ va Afrika abena ɖe sɛnsɛn nye atɔ nye be nyi ŋkɛ be biɔ ma ne ba ɖu ŋgbagbo be kpatsɛ ne kpatsɛ ne kpatsɛ ne kpatsɛ ne ekpatsɛ na ame sia ame o awo ɖasi ko nyikɔ ke ɖasi wòawɔ ebe nu wòle kpɔa eŋuti mondialisation egbã papa ŋgbatrɔ gblɔ be kpatsɛ ne Kristo ha keke o woɖo bu kaka egbe me keke ame ŋutɔ le dzra ma gakɔ ame ɖewo woɖo prophète ŋutɔ la fɔ kɔ la be ku drɔ̃ be ye le sauver amewo eyɔ be prophète wotsã la dzɔ aƒe gɔ ɖo vɔ ŋgbe akɔnta na ame ɖewo enuwo kpata va le xixia me ɖe mi le nɔ mia nɔnɔ be nyagbɔ le Afrika. Hunɔ le nɔ be nyawo. Ne ma ne nɔ abe tɔ évangéliste. Évangéliste ŋutɔtɔ dzikpo ame tɔtɔ dzikpo ya kpo ala be kenye mu le fi wa vɔsa ko le fula vɔsa ɖo la ɖo ketse ye nya me tutu ŋmatɔ ye tɔgbe wɔ tutu ŋmatɔ eya ko be kenye mu le fi wa kenye mu wɔ le fi wa yewo nya me tutu ŋmatɔ ko va dume fi ye wo sɔ alɔ bɛ tɔ wetri tutu ŋmatɔ va du ya me enuwo keke wa miatɔ ete mianya bena le eku be ŋkɔa ame ɖe kpe ŋukpatsɛ o ame ke kpatsɛ le xixia mea eye miatɔ gbogbo bo be yewo le ɖe kuku ne dɔ wɔma sɔ ahɛn ŋgba ƒo yewo yewoanɔ kpea me kaka epea va trɔ ne yewoava nɔ agbe nyuie ɖe me nɔvi lɔlɔ be fɛn kpo ye miatɔ gbɔ ɖu wa nɔ eye ga ɖe me wɔ la kpɔ le miatɔ gbɔ va anyigba dzi le fi ya ko wɔ kɔnu ko hiã wo akeke wa wɔ la kpɔ be wova nɔna fi kɔ wonɔna du woaɖu nu mi la kpɔ wɔ la kpɔ be lãkpa wɔna nu ɖewoe wogblɔ be mi le nya ku mi le nya dɔ anɔ sɔ afɔ no tso anyigba kpetɔ asɔ ama do ekɔ enu keke wa kɔnu be nyi yewo wɔna eye edu ya fana bɔn egbe be ŋkekea ame ɖe ŋgba ble nɔvia gbeɖegbeɖe bena ye mu hiã ye nɔvi o mi hiã mia nɔnɔ ne mi le mia nɔnɔ mia mesẽ la sugbɔ ke ŋkpɔ gɛnhoehunɔ yewo le funuwo wɔ nua keke wa gblɔ be wo be wo ŋkɛ nyi nyuie yɔ ko yewo axome wo gba le nenea alo wova le wɔ kpɔwɔe na mi ye ne wo yi wo va axome wo le nenea edu ya la fa woe ekɔɖuɖuwo woe gake mi va bɔa mi akli nu ɖo mia nɔnɔ ke mi dzo mia xɔmea mia gbɔ be o mi wɔ wa kpe ɖo mi ahɔama le esɔa mi ma mi ma gogo mɔ ku Jesu be ŋkume mi hoe mi da asi miabe nuwo sɔ da ɖe miabe anyigba dzi ne miagblɔ bena enya ke va ya ɖe ale mi nɔ du wa mianɔ ne tɛgbɛtɛgbɛ ne miabe dumeviwo dzi ba dze me na woe voa yevowo le wɔ enyuie ɖe wofiɔ mi ale mi la wɔ nuwo ɖo ahui ko wotre na mia mia tɔgbitɔgbewo le nzɔn eye egbeme keke vɔsa ko wɔ keke wa vɔsɔ la ɖe nua ɖa ɖo ɖe afi bu voa miabe nzɔnɔnɔ kudo se ko do wa ele veve ɖe lɔlɔ be fɛn kpo mi ɖu do mia nɔnɔwo le xixea me Afrika viwo mi fɔn ama le mia gbɔ fi ye voa ne mi nɔ du ye mi gblɔ bena mi le dzi leke be ama ɖe mi la kpɔe faa eye mi la te ŋu sɔ hlẽ agbetɔ gã le du nɔnɔ me le lɔlɔ me lo akpe. Akpe ne iva koe sɔ ma gblɔ be egbea nyaku dukpɔtɔ mi le eka ɖeka dzi le enu ke mi le wɔ ya enu ke le dzɔ ya me bec de canard ne ŋusɔ tsɔ ŋkume le fi ye ya eye kpoe France be dukpɔtɔ sɔ tsɔ esɔ tsɔ ŋkume nyi sɔ etsɔ nya ŋtsɔ mi le ɖeka ɖeka dzi. Ka ɖeka dzi mi le ɖeka ɖeka dzi enya ye va ye enya ye va ye amusẽ wo etu gãgã ɖe asi enu gãgã ɖe asi enya ye va ye mekɔ ya nyi gbɔ ke ya yasi o mekɔ ya nyi gbɔ ke ya yasi o gbɔ ko le yasi o le yasi avɔ mekɔ gba la nyi gbɔ gba ya yasi o o dza yi vogan si o alo la yi ní aba si o afɔe si o gbɔ ke gba ya yasi o. De mɔ na ma gblɔ yɛrɛ nɔ la yɛbɛ ha dɔwɔtɔ ɖe enyi Côte d'Ivoire viwo ebe tsi Canada eye ŋɖo ŋku nyi sɔ mɛ ma kpɔ leke be fɔn ɖo alo ebe fike le abe yi le kpɔ Amerika dzoa kaka abe gbogbo wo wɔna abe yewo nyi grande puissance yewo la wɔ ɖeke etu ya ɖeke le si be ke le gblɔ zã ɖe abe ya xɔ se be ke nya dza nya bouton kui ɖeka ɖe kpo dza zi kpo abe nɔ be solution la va xixi me be fike le abe le déçu nye ke nya de ebe il est déçu quoi nya ɖeke dza wɔ ɖo kemi ele bia ɖokui se be fia ɖe nke gbe to le du ya me fifi o nke yi gble yi be du ɖe va kaka ɖe dzi ɖe kpe ŋgba le ŋɖe kpe dzi o ye enua le gblɔ sa juste le gblɔ sa be ordre mondial la dza nɔ bouleversé ni mi wɔ dɔdɔ parce que no akɔntabu trɔ le nye nya madzo trɔ sɔ gbea nɔ mia trɔ va dzi. Eyɔ matrɔ sɔ gbea xɔ ɖo ɖa Justin nani be kɔnu ke miabe gɛdua be fiɔwo ko hunɔ wowɔ le magblɔ be ŋkeke tɔn mea eye wa. Kemi sukulu ɖe ame ɖe gblɔ be sukulu mi tagbɔ ku na mi bi kemi sukulu yi tagbɔ va ku na mi vɔ ɖe e vɔ mi ŋlɔ no ku mi nɔ be tagbɔ ku na mi o on a combien chapitre de mi étudier avant l'arrivée des Européens, les Africains connaissaient déjà leur Dieu. Et beaucoup de là va qui bien anglo aller de leur développement des années anglo Afrique ton hon yo. Ni mi to fond matin. Ta flaté nous bien quand ton fond. Bi akpore ke yo fond do. Les problèmes me sont ordre. Ni mi to fond matin. No kusi ɖo etre me. Yo be kpankɔ fi ko tona ɖe ɖo axome. Yo biɔ tɔxonɔ sɔsi asɔfiɔ di kusi. Wokɔ ko la kɔ ɖe anyigba. Ba sɔ afɔ dze anyigba vɔ. Yo be yo le biɔ fɔfɔ ne dzoa. Wobiɔ fɔfɔ ne adza ayɔ dzoa. Dzidziwo ne dzi madzimadziwo ne dzi. Ŋkuŋgbakpɔ nu vɔ̃ na fɔ ne lɔk nua ba ni gasika dagbe ne va efuku vi ne va zemi axodoa ne fún ame ɖe sɔ mɔmɔ ɖe kɔ ne emɔ ne ɖɔ ƒo mía zɔn dzi ne wole gbɔ nyawo wole kɔsi ɖe ya mu ni santana ye wolo eye ame ko egbe tafatse excusez moi egbe dzanɔ violent vi ɖe ame ko woli gbevuviwo do awu ɖo kɔ be wonyi pastor le gbɔn hunvi be nyana mo wa ŋuti le gbɔn ŋuti le wɔ distingue le nu mea mu le kpɔn ɖe sɔ le chaîne de dzi sɔ le coutume be cadre me be le ne les gitans on les appelle en Europe les France Bordeaux gba woɖo tribu ŋutɔ do nuku do Espagne me wowɔna woabe kɔnu ɖe ke nyɔnu ɖe na sɔn ɖoa avant hier me suivre ke ne kpɔnɔ le kpɔ be wobe coutume ane ɖe be le wɔn lo ke ya ŋutɔ le kpe sɔku ŋɖo le mi wɔna le Afrika lo parce que nyɔnuvia kpe la de srɔ̃ nɔnɔme la bu famille eye la yi famille be ŋkume yi ma yi sugbɔ lo kaka ju ke le de srɔ̃ ke gbɛ la gogoe lo eni fierté na wɔ le fi yevowo wa lo wobe coutume be yi lo ŋkpɔ nyi santana be nu lo ne miatɔ gbɔ lo miabe nu ko be ŋutɔ asi zã ɖe le fi ya ele ze be wogblɔna be mi ɖe wɔ santana be nu ke bɔ be mi bu mɔ ta mi wɔ akɔnu kɔ wole hunu gãgãgãgã wodo afã egu woka afã kpɔkpɔli ye wole se ba vɔ ba le yi ɖo ŋkume le lome ŋutɔ tsã wɔ interview ɖe mɔnukpɔkpɔ le mi la te ƒo ɛmɔ la se tɔgbe dagbã ayivɔn ke le nya dakpa me be fioa ewɔ sortie médiatique ɖe le radio dzi be nɔ be nu yawo tɔgbe mi tutu kuma me le dzɔ le Afrika yɔ be dzɔna ne game be su ya kpɔa wodona tata gu amu ɖe amewo sia ɖo xɔme be wla na ye o ne dukplɔlawo gbagblɔ ne dukɔ bo dumeviwo bo nɔ confiné alo ewla o ye wɔn tɔ tsã be ewla o evɔ ke gbana la va gbã ɖo dua dzi edua yi ma te va to le me o xɔse be message ɖe wa ke be lancé ya kloe amewo se kloe be ame ɖewo mi dogo mi gatrɔ interview bo ne gba na mi détail bo mi publier amewo se eye ame ɖewo amewo le yevo ŋutɔ ko nɔ miabe site dzi Togo Vision dzia o après xɔ retour o félicité be nɔ be effectivement be Afrika mu nyi be mi ɖo ŋusẽ mi kple appareil la sɔ kpe virus a dzi o lo bon ne vɔn gbana ɖe wɔ kɔ dɔ wɔna déviation wɔ ne le Afrika tsã be ŋusẽ me wɔ ne donc amu be mi be wla ye o egbe ne amewo se gɔme be le nu wa ke ŋgbɔ yevowo la va he yevowo ku bible ku do nu va na mia mi Afrika tɔ miatɔ gbɔ nɔna gbe edɔwo va wɔn da ne edɔ bara edɔ ko be dɔ barabara kpa wo va na Afrika wo da ne donc axɔse be ne egbe yiwo te ɖeɖe ke va fɔ wa puisque mi le kpɔ chaîne Ghana be chaîne yi sɔa ŋkpɔ klikɔtɔwo yi ŋkpɔ amewo le ho kotɔwo le kɔnu tɔ vevi ɖe kotɔ Ghana be chaîne wo Ghana be chaîne passé nya su be ah c'est bien ça edu ɖewo ta mi le si wa be ŋkɔ en tant que tel le Cameroun le comme Congo kotɔ wa amewo ko ne amegãwo le do ta gun be yɔ Afrika tɔ mi nye do ama te va kpɔ la tɔ nu yɔ dzi kpɔa mia be mia gblɔ parce que mia mi no moyen o mia be population ke mi nyi le Afrika un mi ma te wɔ confinement c'est-à-dire que yevowo le xɔme kotɔwo ta mi la ve dzi c'est par rapport ne dukplɔla be discours ke be wɔ anyawo le mi la gblɔ zã ɖe ya zã ɖe mi la ve dzi ne mi zɔn ɖo nɔnɔme ɖo mianɔ confiné c'est-à-dire que amegã ta lɔn gblẽ ye Lionel Zinsou da asi ɖe dzi nenea amewo to ne gbe ye ɖuna nu gbe ma te nɔ confiné o nɔnɔme ke be mi le ɖo wona mi mesure ɖewo ni mesure barrière OMS gblẽ scientifiquement le vérifié miawɔ ɖo dzi mais kpɔtɛa ye mi dona tagun ye miatɔ gbɔ wɔna nɔnɔme ɖea mia implorer tɔ ho nɔ ba kpe ɖo mia ŋuti xɔse be afɔ ke ye ehunɔ gãgãwo ɖe kudo tɔgbe gãgãwo ɖea enu nyɔ ne be nyi miaƒo asi kpe ɖɔ après tout nous sommes des Africains Afrika tɔ mi nyi nya ke dzi magblɔ so nya wa ŋuti wa. Enyo.